Correcto. Correcto, correcto. Ai, wei ke mi pachingolor. Iwe, ore, amaramareto fan iten to ren special announcement. Me mwen ach sipwe mokut chechemeni. Ami fefeito nge pick up-ini ekkana trash. Om ka uta me ian, nennetiw ne pekum, aketiwei. Last announcement. Mi chingonor enemi we mongo usun, iwe nonowas mei wor won ekkei chepen. Ion mi mochen tinon, pwan tagei, ion mochen mongo, tagei. Black team, 76, 76. Blue team ra taitat on 78 points. Ren yellow me blue. White, 86. Mesengolon, red team, 109. Wewen, number red, 109. Number white, 86. Number unungat, yellow and blue, 78. Ei, taitat. Me number ruanu, 76, black, me green, 73. Meinisin ami winners, you run your best today. Iwe, ngang ua tongeni urenikemi pwe mwen Prince epwe ne pwangei ei mic, ngang ua tongeni urenikemi pwe ru ran ousap sukun, nesor me ranin fen. Iwe, ren pekinon, ngang upwe ne ngeni principal ren closing remarks ika announcement. Nge ekkewe, oua winneni ekkewe staff special race ren ewe 6 meter. Iwe, 50 kanon ewe winnen fefin, 50 kanon ren ewe winnen mwan. Meinisin ekkewe rese, iwe mi wor nour comp time for 2 hours me ren principal. Iwe, pwe ngeni principal ren closing announcement. Iwe, sipwe kinisou ngeni kemi chon sukun pwe apwonueta ach ran ikenai. Kinisou chapur, ekkoch chok announcement. Remember, next week, review, final exam, Thursday and Friday. It's for the seniors. February 7. Ia meinisin ekkewe bus. Monneta pwe chon sukun repwe nenneta won bus. Amen. Pwisin chon nenian, South, North, Central. Kinisou chapur. Kinisou ngeni, pwan amaramareto fan ach ei tento, pwe met mi wor nusun, pwan apochokuna ngenikemi. Thank you for the public safety. Iwe, kich mi chok era ngenikemi chon sukun, ion ennet mongo, iei mi wor mongo won chepen, ito mongo.